Стрӧитны Эжваса Емвалин школа отсаласны студентъяс. Гожся каникулъяс дырйи налӧн лоас татшӧм позянлун нажӧвитчыны. Студотрядъяс быд во уджалӧны страна пасьта. Колян во миян ныв-зон ветлісны Перым кытшӧ. Кӧрт чуръяяс вӧчан заводӧ. Буретш тайӧ овмӧсыс могмӧдӧ колана материалӧн Эжваса школа. Ӧти кадӧ кыптыліс мытшӧд, некодлы вӧлі уджавны заводын, унаӧн мунісны передӧвӧйӧ. Комиысь студентъяс воисны отсӧг вылӧ, и материал бара кутіс воны стрӧитчан объектӧ. Ӧні школа эштан выйын нин. Профильнӧй министр нӧшта висьталіс, кыдзи Сыктывкарын капитальнӧ дзоньталӧны школаяс. Рисков мы пока не видим. Ме ачым тшӧкыда ветла видзӧдлыны школаяс, мый ӧні сэн дзоньталӧны, сёрниті подрядчиккӧд, юалі, ставыс-ӧ бур, меным вочавидзисны, некутшӧм мытшӧд абу. Урчитӧм сьӧм тырмас, мед дзоньтавны жыръяс, нӧшта ньӧбны выль оборудование. Та серти быд школалы сетасны 12 миллион шайтӧн. Капитальнӧ дзоньталасны юркарса дзик став школа. Матысса кык воӧ уджъяс нуӧдасны ӧкмыс велӧдчанінын.